Acha, mo ki Paresh Moni da na? Paresh Moni. Paresh Moni. Acha. Paresh Moni no bula. Paresh Moni. Hwnkhe oro Paresh Tripura, omo general ni do? Mane obo joto miliwi je general Tipra Motha ni do? President Paresh Moni Tripura, Vice President Robindra Tripura, Robi Podo Tripura, Premanando Tripura, mo khai President khoroksa tai Vice President khorokbrwi. Obo biyang biyang ni khopjak ang le siniya, abo norok sai mano. Haikhe chwng secretary o naikha hwnkhe secretary o soi jona, 6 plus 1 do soi jona. Chwng mankha oro Rakhal Noatia, Jitendra Tripura, Choitro Kumar Debbarma, Bijoy Kumar Noatia, Komol Kanti Tripura, Choitro Murasing. Oro chwng soi jona secretary mankha. Haikhe chwng oro treasurer hwnkhe, treasurer mane cashier rang tini jak. Purni Rai Murasing. Obo khai treasurer, tai baki hwnkhe member, ang o member ni bumung saklaina. Pradip Noatia, Sena Kumar Tripura, Pranab Murasing, Bochon Debbarma, Brojomohon Noatia, Dilip Murasing, Komol Noatia, Bisudev Noatia, Shambhu Chandra Tripura, Pranab Noatia, Pranab khoroknwi tongo, kaisa Noatia, kaisa Murasing. Manoj Kumar Tripura, Keshav Noatia, Chandra Sen Noatia, Lalong Halam, Sukuhori Tripura, Choitramoni Tripura, Surojit Debbarma, bahai khe norok sanai saimaya, Mogor Kumar Tripura eba Magar phano abo norok bahai khe ang saimaya do. Mogor Kumar Tripura, ha? Ei obo hwnkhe, ei oborokni tabuk je chwng oro selection khai je manmani borok obo dol kheno khlai laikha. Obo tabuk norok gode gosi bai? Ha? Gode gosi bai? Gode gosi, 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 ya, gode gosi bai khe chwng kisa, kisa yak bo kisa la nagina. Yak bo khorok bai khe yak bo tisa kha belai hambai. Oro list o Pradipto Debbarma hwnwi bumung thok tong. Pradip. Pradipto. Pradipto hwnwi khe abo kwrwi? Kwrwi, kwrwi. Pradipto. Ha? Bwrwi sikla hwnkhe chini bisma chwng agebo salai phaio. O bisma, o choba chwng je samani abo kwrak khe bachana. Bwrwi bai sikla jodi bachakha hwnkhe abo joi ni lokhon. Para o naidi, sikla rok jodi thik thik khe kaham khe tong hwnkhe o para ni discipline theke arombo khe bebak digi no chao. Hwnkhe amono itihas o chwng nugo, sikla tei bwrwi rokni choba bagwi Bharat sadin wngmani chwng nugo. Joto nugo, ang tini oro bistarito sali. Jhansi Rani se boni phikungo bwsai thwimai ulo, phikungo horoi bo juddo ongkhorwi British rokni. Bono logi rinai kwrwi bai o jaga thwikha. Seso khe Bharat sadin wngkha 1947 sal. Amo bagwi takhuk bukhuk song sikla rok jotono no ang obono koinai bubagrano tei chwng thansa, o thansa, o hamjakma chini tongnani nangnai. Aswkno nong thani kok kwcharwi ang kokno oro no mwthangwi jotono hambai, jotono khulumbai.